等一下加猪肉加米粉汤加最好吃。我那我也不能吃米粉汤了的，加猪肉这么厉害，什么都有猪肉，什么都有猪肉。刚才我丢掉了，这边塞一个，那边塞一个，我丢。那要没给它磕破哎呀，给它penyet-penyet di sini。Seadanya ayam.你看那个卡通都没有洗干净，你圈的时候那个擦阿碧擦很多。你看他家弄得那么干净，他生病了还自己这样弄得那么干净。五花肉不是要卤这个一下？我放一点点下去比较香。哦，要加五。加一点点就好了，它太肥了。哦。我要炸，我来炸。现在是一个台湾，大家都过那个妈妈节。美国也一样啊，不一样的台。美国也是啊。美国五月第二个礼拜。嗯，也是今天啊。我们如果在印尼12月26号差不多，不是这，不是现在。这个酱够一点点而已。那你马上乌苏斯弄好了。如果打上那个很大的嘞，太太不好看的嘞，也是大便的味道，这个好像比较好。以后不要打上那个，太太不好，真的有大便嘞，大便的味道，这个没有。冰糖，胡椒，不适合。不好看，黑你太太路也不太黑，这样。但是这样也差不多200多块的嘞，对不对？对呀。如果在外面卖更贵了。这样子便宜，对不对？这几路便宜，但是我们要花花是什么也差不多，太太，那不是工钱吗？太太感觉到舒服，不要赚钱。他要挖是要工钱，你看我的工钱会的都没有吃早餐，又吃了，还没有吃啊，那为什么不吃？又没有吃，忘记了，又来做事了。哦，我吃麦片那么简单，又吃那么老两个小时不够。Hari Ibu tapi malah mendung ya, sepertinya akan hujan. Taiwan merayakan Hari Ibu. Setengah satu ya, aku mau makan dulu, lapar sekali. Ya, Lu Sunzi. Oh ya, cefan ni siapa? Oh, ni si cefan lah.是炸鸡排，伊兰这个伊兰的炸鸡排啊，他还买伊兰带回来噻。炸鸡排，啊，今天太太很急，要赶快煮。我都要准备好。准备好。他要煮就很快。煮很快。对，我不像你啊。哦。我还没准备好，我家人我也整理好了，什么都我也整理好了，还有再又怎么样？现在要吃饭，你现在说没有准备哦，没得想想想，感觉都不饿吗？也饿了，我早上到现在还没吃，感觉都不会饿了，我不是人吗？嗯，gula，garam，micin。
煮米粉汤，多加米粉汤加最好吃。我来我也不能吃米粉汤了的，呀，猪肉这么厉害，什么都有猪肉，什么都有猪肉。太太感觉到猪肉是最好吃的东西，没有猪肉到太太会难过。那后来太太说要请你，请你没有猪肉，那一定太太受不了了，一定。太太说要想请你，在印尼没有猪肉，吃鸡太太吃到腻了。对，黄金莲哈，他很喜欢吃鸡肉。是。他每天吃鸡肉都不怕哦。是。阿玲他打工了，哦，跟我们出去都是吃鸡肉。他很喜欢吃鸡肉。哎，非常。他感觉到鸡肉是最好吃的东西，很像阿幼吃鸡蛋是感觉到最好吃的东西这样。我也不会怕也吃鸡蛋呢。他们喜欢，两一起。刚才我丢掉了，这边塞一个，那边塞一个，我丢掉下的。他用什么粉哦？用地瓜粉啦，我关掉了，收了。不行啦！不要！炸的不吃。我了，现在要切青冈。这个油，外面的油我不要。我吃一兰我也是吃。哪里有吃？有吃啦，姐姐买的时候我们吃一兰，大家也吃。卤，我卤不了了。Aku akan memasak non halal ya. Kita pindah ke sini. Nyonya lagi sibuk. Nah, ayamnya kita geprek aja. Kita penyet-penyet di sini. Seadanya aja. Itu dun bu si Haji. Uya. Cepan teteh. Teteh mau yuk. Uel. Setengah satu ya, aku mau makan dulu, lapar sekali. Nah, hari ini ada begitu banyak kegiatan ya, jadi lapar. Biasanya jam segini belum lapar, hari ini lapar. Cuek, taruh mandi sini. Ya. Cepat, Tadai.Nah, aku madang dulu di tengah prahara nyonya aku masak terus. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.那个是在小苗太太带回来，那个我还没用过。嗯、带回来你就应该要洗呀。小苗太太她做事情大家都不帮忙，她是非常脏的一个女人。那老公走掉我就不要去了。你看看你家弄得那么干净，她生病了还自己这样弄得那么干净。
ini tuh kompornya mumpung masih antri ya, jadi aku makan. Tadi pagi ya, kerja ke sana ke sini, beresin ini, beresin itu. Sibuk banget, setengah satu lapar banget. Untuk kemarin itu dibeliin ayam anak ayah perempuan. Dibeliin roti juga, alhamdulillah. Ayam goreng dari Ilan. Kemarin anak ibuku pergi ke sana potong rambut. Alhamdulillah. Hari ini sibuk. Ini aku hewane emosi jiwa. Sambal bawang mantep jiwa. Lama nggak bikin sambal bawang ya. Rasa bawang mentah, pedes, asin, gurih, manisnya mantap jiwa. Ayamnya enak banget. Ada manis, asin, gurih. Tapi nggak kriuk ya, soalnya ini kemarin.
Nanti mereka makan itu kisaran jam 5 ya. Sekarang itu baru setengah satu, jam satuan. Dari pagi sudah bingung. Biasa orang kaget, tarah yang ngunuh. Nasi garing. Sego garing. Hari ini nanti makan itu menunya mewah ya, mepet sawah. Tapi menunya kebanyakan non halal. Kayak gini ya. Bismillah. Soalnya nanti itu kerjaannya bakalan berentet sampai panjang. Kalau aku nggak cepetan makan, nggak mungkin nggak ada waktu untuk makan. Nah, kentang teteh ya cumi kentang sayang loh. Ternyata ayamnya suwi itu sedikit ya, dagingnya nggak banyak.
这个也不用那么多的，对太太。下次煮在汤里面也不用那么多的，对。每次我切太多，太太我得放哪里啦，留哪里啦，这样过啊。荤菜啊。嗯。好。全部啦，那个都要煮掉了。煮这个汤不用加什么什么那个，加胡椒粉啊。虾虾那个不用的的。啊？香菇虾虾都不用的的。要香菇你选对了，快点，泡香菇。我要香菇。要。如果虾虾那个不用的的。啊。金膏灰什么那个不用的的。我想放那个啊。虾米。不用加金膏灰的的，等一下要加那个樱花虾。对。樱花虾也可以。啊，阿姨，你再去帮我拿一瓶酒。我也煮汤。我刀子没有磨哎。好，把这个切一半。啊，切。大不会裂开。这个它的骨头比较不硬，有硬的骨头好硬。嗯，嗯，OK。这不要接再切这样比较好扎。随便。哦，阿姨是。你那个。我等一下。放什么？蒸制。嗯，可以啊。还是这个。等一下不用加热，他们回来孙子。不要了。你要嫩这样再吃。他回来要看了太太，要看人。等一下弟弟让青龙大家回来，欺负回来。妈妈给咪 Tiger。这个里面有两片，这样够吗？不够吃饭，不适合、啊。什么都。今天妈妈一直生气。应该是妈妈其实不可以这样，妈妈其实要忍耐一点。你这不要让我生气。我都没有什么，我也没有怎么样，太太没有。不漂亮，煮蛋也没有看到的。啊，不行，你这样讲。Ibaratnya ya kita kerja ya memang ini pekerjaan saya tanggung jawab saya. Ibaratnya dari pagi ya kita harus berdiri kayak gini terus ngerjain ini ngerjain itu lari ke sana lari ke sini. Ya, kalau majikan mah kelar ini sini duduk sini duduk kayak gitu. Kamu yuk. Kerjaannya masih banyak kan saya hari ini yuk. Kamu tuh gak ngapa-ngapain gitu. Masya Allah. Aduh. Awakmu pokoknya mental ora kuat. Kerja menjadi TKW itu iso menangis pokoknya. Tapi nek aku tak gawe santai. Tak anggap aja angin. Tak anggap aja gemuruh. Tak anggap aja topan lesus. Kayak gitu. Kalau saya mah kayak gitu. Jangan gampang sakit hati ya. Sakit hati kita nanti dedel doel.太太不是教我，哎呀，放冷冻啊！那ini adalah kue ulang tahun teman-teman. Seperti ini kue ulang tahun ini, dia terbungkus di dalam rapi. Nah, saya tidak buka ya teman-teman. Seperti ini. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Dia tuh kena uap ya teman-teman.Gara-gara ditaruh kulkas, Happy Mother's Day. Tambahin jahe ya. Iwak bawal putih yang nyonyaku beli 2000 lebih itu. Iwak bawal putih zaman dahulu kala. Nah,
Biasanya kalau hari ibu itu ada orang yang simple banget teman-teman, mengajak orang tuanya ke restoran kayak gitu, gampang makan bersama wes. Kalau nyonya aku itu tipe orang yang suka masak teman-teman, jadi beli dimasak sendiri itu lebih enak, lebih murah kalau nyonya aku seperti itu. Jadi nyonya aku tuh jiwanya jiwa emak-emak sekali seperti itu loh. Masaknya nyonya aku tuh sederhana, orang sini masaknya sederhana teman-teman. Yang penting itu misalkan ikan ya, ini memang ikan kualitas super ya, jadi ikannya beneran enak, nggak diragukan lagi seperti itu loh contohnya. Oh. Nah itu masaknya pakai minyak non halal ya, jadi minyaknya itu udah goreng apa yang bawang merah kayak gitu ya, jadi dia itu lengket teman-teman soalnya minyaknya manis. Ciao semak. Hah? Thay cắn. Cái ipan cái đấy chứ. Ủa sao? Tất cả giờ chị ipan chứ hầu sang giờ ikan rồi. Nào có bây giờ chị ipan. Lao chị lại. Bố sang chị bây giờ xả hẳn càn. Xả hẳn càn. Không hề lấy khai chàng, không hề biến. Là số bù dào với sao hai trai bố. Thả tự ý thức hào sang hẳn hào. Sao có chim mân là thế đấy. Chim mân tự ý thức. Là chim mân của sư Thái Hoàn à? Nah, cimen senang nih. Eh, punya cak itu. Cak itu punya siang. Ini pan. Sang cu ya. Sedian. Ini pun nanti tai to, tai to buah cu. Ai, cái cái miếng hổng bù giao đủ không? Ai, bù có thể có thể ăn được không? Tôi nói,